Y aquí tenemos pues las banderas de algunos de los países representantes de Latinoamérica. Un aplauso para ellos y un aplauso para el grupo de baile del Centro Historiano de Oviedo por este lindo programa que nos han presentado. Y aquí estamos, la comunidad latinoamericana, la comunidad hispanoamericana, celebrando el Día de la Hispanidad. Queremos dar la bienvenida a todos los presentes a este acto de celebración por el Día de la Hispanidad. Acto organizado por FAIMAS, la Federación de Asociaciones de Integración Cultural en Asturias, y apoyado por diversos colectivos latinoamericanos en el Principado. FAIMAS es un colectivo que aúna a varias asociaciones de asturianos de origen extranjero, personas de Europa del Este, de África y de Hispanoamérica, que hemos escogido al Principado de Asturias como nuestro hogar y el de nuestros hijos, y que hoy queremos celebrar a través de la cultura a España y a su legado en nuestras naciones de origen y en el mundo. Para empezar, vamos a darle paso a Carlos Jaramillo, representante del colectivo de comunidades hispanoamericanas residentes en el Principado. Carlos. Venga, a ver. A ver, ya le tomé la foto. Ahora, ¿cómo hago? Cuando ya le tomé la foto. En poco tiempo vamos a leer, ¿ok? Buenas tardes, quiero empezar esta participación en nombre de FAIMAS reconociendo la presencia de cada uno de ustedes en este sencillo pero muy sentido acto. Quiero agradecer a las autoridades locales presentes, a las autoridades y políticos también que se han sumado a este acto. Quiero agradecer la presencia porque nos compromete con el diálogo que mantenemos desde hace 5 años con la Federación de Asociaciones. Y también, como ustedes saben, es un diálogo necesario para no solamente la comunidad extranjera residente de aquí, sino también para la comunidad nacional. Nos es especialmente grato contar con los representantes de las asociaciones que se han sumado a este llamado: la Asociación Iberoamérica de Asturias, la Asociación Cultur Mater de Rumanía, que este es, si no estoy mal, fabricando su primer acto público, la Asociación Cultural ASARCO, la Asociación Asturiana de Oviedo, la Asociación de Inmigrantes Internominales de Asturias, la Asociación 100% Cubana y el colectivo Peña Peruana, que llegó haciendo esfuerzo y está aquí. Y son las personas que dan vida al acto de hoy. Y por supuesto, agradecemos a todas las personas de tantas nacionalidades distintas que hoy se reúnen en este acto para, como bien indicó nuestra maestra de ceremonia, celebrar el legado de España en el mundo. En un contexto global en el que se tiende a la atomización social mediante los conflictos identitarios, es refrescante redescubrir el hondo sentido del 12 de octubre, una fecha que celebra sin complejos todo aquello que nos une como hispanoamericanos. Por ello, no es baladí recordar que el Día de la Hispanidad nace como celebración en Argentina hace 107 años, para reconocer la gesta de España a través de Cristóbal Colón en el encuentro de mundos diferentes y para afianzar en estos tiempos convulsos, estamos hablando principios del siglo XX, los nexos de Iberia y América que nos unen desde hace siglos como hermanos en el concierto de la historia universal. Ese es el espíritu que mueve el encuentro del día de hoy. Porque no somos hispanoamericanos solamente los que atesoramos de España como parte fundamental de nuestro ser nacional, los llamados latinoamericanos. Son hispanoamericanos también los que, como nuestros vecinos de Europa o África, han escogido esta tierra para crecer y compartir con todos nosotros los frutos de su trabajo. Su compromiso los hace tan hispanos como el que más, ya que todos los que vivimos y trabajamos en España formamos parte de la hispanidad, porque nuestro esfuerzo la nutre vigorosamente en el presente y de cara al futuro. Por eso hoy festejamos algo que consideramos propio, algo que a la vez nos fue heredado por nuestros padres y escogido por nosotros de manera voluntaria el momento que decidimos vivir en esta gran nación y ser parte de esta gran cultura. Hoy celebramos lo que nos une, que es inmensamente más que lo que nos podría separar. Hoy afianzamos nuestro compromiso con Asturias, con España y con su gente, nuestros hermanos españoles, recordando a los presentes que estamos aquí para poner el hombro y sacar adelante al Principado, que es la cuna de nuestros hijos y nuestro querido hogar. Hoy decimos que viva España, que viva la hispanidad y que vivan todos los que con nuestro humilde esfuerzo, desde el mundo asociativo o desde nuestro oficio particular, nos hacemos fuerte manteniéndonos juntos en el reconocimiento de nuestra identidad común. Dicho esto, señores, que viva España y que vivan todos los que hacemos de España. Hermosas palabras. Carlos Jaramillo, en representación de la Federación de Asociaciones Hispanoamericanas en Oviedo. Palabras que nos representan a todos
y que seguramente nos hacen reflexionar acerca de nuestro rol este día. Para finalizar con la parte protocolaria y después dar paso a las actuaciones folclóricas, queremos darle las gracias por su presencia a la concejala de Gobierno Concepción Méndez y a la concejala de Asuntos Sociales y Migración Leticia González, del Ayuntamiento de Oviedo, así como a representantes de los partidos políticos que nos acompañan. Ellas nos dirigirán unas breves palabras para este día. Gracias, buenos días. En primer lugar, trasladarles un afectuoso saludo de nuestro alcalde Alfredo Cantelli. Feliz día. Seguimos trabajando juntos, trabajando por todo lo que nos une. Feliz día a todos, feliz día de la comunidad. Bravo, bravo, un aplauso muy fuerte para ellas.
suave luz de las estrellas, donde el fuego se hace amor, el río es salado y el monte selva. Hoy encontré un lugar para los dos en esta nueva tierra, América. Cuando Dios hizo el Edén, consuelo América. Cada nuevo atardecer el sol empieza a arder y escucha el viento que me trae con su canción ofrenda de amor como un lamento.
si suene, que suena América. Eso en América. Sueño en una patria sin hambre ni penas, ni odiosas cadenas que empañen su honor, donde el bien impere sin sangre ni luto, bajo tu impoluto. Manto tricolor. Muchísimas gracias. Se baila de esta manera, el baile de mi sombrero, se baila de esta manera, poniéndolo bajo el brazo y dando la media vuelta, poniéndolo bajo el brazo y dando la vuelta entera, y dando la media vuelta y dando la vuelta entera.
comunidad negra. Yo nací en esta ribera del Arauca vibrador. Soy hermano de la espuma, de las garzas, de las rosas. Soy hermano de la espuma, de las garzas, de las rosas y del sol, y del sol. Tengo el alma como el alma primorosa, y por eso tengo el alma como el alma primorosa del cristal, amo, lloro, canto, sueño con claveles de pasión, con claveles de pasión. Para adornar las rubias quirines al potro de mi amador. Yo nací en esta ribera, era el Arauca vibrador. Soy hermano de la espuma, de la casa de las rosas y del sol. Me arrulló la viva diana de la misa en el palmar, y por eso tengo el alma como el alma primorosa, y por eso tengo el alma como el alma primorosa del cristal, del cristal. Amo, lloro, canto, sueño con claveles de pasión, con claveles de pasión. Para ornar las rubias crines el potro de mi amador. Yo nací en esta ribera, de la Arauca vibrador. Soy hermano de la espuma, de la casa de las rosas y del sol. Esta villa, la marinera brillará. Hay un ala de esta casa, que bien brilla, lindo está. Ay, mira lo que quería, mira lo que buscaba. Ay, mira lo que quería, mira lo que buscaba. ¡Viva esta viva! ¡Viva! Gracias por estar